Mı bu 7 yıl içerisinde? Yani o da mı közboyama kibi oldı? Bu da közboyama, bu da feyk, bu da yalan. Bir şey olğanı yoq. İşte bir bir memuriyette bir yere barsañ, idareniñ işte qapısında bizim tilimizde bar. Rusçası bar, ukraincesi bar, bizimki de bar. O qadarlıq, bundan çoq bir şey yoq. Ya elbette bir yere kirip te tatarca muracaat eteyim, ya bir ariza yazayım, öyle şey yoq. Öyle şey yoq, em de işte mına ben özüme bir sıra tüşken edi olarnıñ kabinetine barmaq. Tatarca laf etsem, añlamay eken. Ya deyim, ne añlamaysıñ, prezidentniñ nesi bar, işte bir üç tilde episi işlemek kerek dep, ana işte bizi ögretmediler, bu qadarlıq. Onıñ içün em de yoq, em de ebet olmaz, çünki bunda bizi yaratmaq içün ya kötermek içün kelmedi, yoq etmek içün keldi. Onıñ içün o ayttı, amma yalan olğanı belli edi. Menimce, bunıñ eñ böyle körümli.